Karbi Anglong Ginger and Green Vegetables Traders Association CEC pen pherangkia mai kangni. Karbi Rongasar amai pen chepatirpi ponsi village gora phuthak seke kachipi. Hukum Singh Teron AP Chelsea Song Pen COC BJP Party long kachipa ogdun chia phan kachisi. Pini adab birta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tangte pini adab birta juitha. Aru ni phai truck surihini rengkor trucker ni ada por phai kre simalom khatkhati Hotel Paradise along Karbi Anglong Ginger and Green Vegetables Traders Association Central Executive Committee atum pen ke chengsia phong Executive Committee amai kang nipon Tiripia mai amai phu mo hen tok bi pen kachepa hem phu pon amai along penang analam the chingki chethan chingwai ponsi lamrai ke deng pon thuke non pen hanso la pen katiki ahan hei hui angtan pen ke wang abeha ke klematum choklim alu mate trading license ave pensi beha ke klem dokok lipute Karbi Anglong tax section department atuma phan pachini si khangdun po May Judet Penapi, Karbi Anglong Ginger and Green Vegetables Traders Association CEC amai phu Mohen tok bilapen arisang ho tumpen pherangke amai ingni ponsi pherangke thengno kenang sot alam the hei hui ke pachini ponke Karbi Anglong angkang pialong hanso beha ke klematum license ave pin pen angtan ke pon ing tonang po lapen license alodo pame pensi claim long chot po pusi pachini pon anparta hanso katikia radatum setame hanso ador ateng pen ke palong chia phan setame Rabdunji pusi songa ke mang alam tok bia sang ho pen than pon Lasinon ke wangji arni alang litum asong pen kaprek a havar setame aro sengponji pusi than pontu pherangkia mai kang nialong chunbang longsar bongrum rap chunbang Kubar Singh Chauhan rap chunbang Sailendra Tokbi Dhin Rimbang Waisong Terang Bidisar Saiting Mang Hangsing lapen klembang phuatum chetongdun Bokajan hangjang lang sopen Bisnu Lekthe nangkelo berta press media je photon tak nang tum hana chokha teng penal tum nang ji tong pona tum niang klong penal tum kardom pajuri lo kardom pini nali tum hana chokha alam the alam ke lap hello pini aru chik lo thang thelang truck 6 mane 2026 ani pini first executive meeting la penako mane nili tum le Karbi Anglong dangpi ke bangi langarni mane ki claim ke dam ponji isi organization mate tum isi asong pa mahang pathik ponlo so men ke Karbi Anglong Ginger and Vegetable Traders Association la so alama puthak si nali tuma pini pena hoi pen pithe duan tame solang do arat to pachini ye phansi nali tum han la so pini briefing kore bres wata nang hang nang to non ke cheng si bang ke la hello nili RA nili RV ke do nili tun la claim ra pejir pojir pi do ana tum han pachini je phansi nili matha iglo la si nili men bang ke kardon nili men mohem tokbi nili president Karbi Anglong Ginger and Vegetable Traders Association president nili RV alang like longsar bongrum general secretary Karbi Anglong Ginger and Vegetable Traders Association long lason thangsi nili RV long ado Kubar Singh Chauhan alang leader son thangsi secretary lo la konili RA bangke alang like advisor Semang Hansing alang lini tumula Karbi Anglong Traders Association long si mane advisor lason thangsi Bapuram Timung pulang li executive member anpen Risu Timung alang lita executive member u nili RV pinedo pine Sailendra Tokbi alang lita nili tuma secretary lo nili hi kangni Waisong Terang alang li nili tuma treasurer lapen ke adun thusi bangke nili tumlong do ke Joseph Dongel la bangke executive member
labang ke Central Executive Committee pini glo abang fu side glo non ke bangi langarni bangke ason kaprek penia branch nil tum ke sengi phan tum ini ke matha do kachisik ta do sitame non marke nil tum munit lason pangdangi phan ko pinilang kicheng lang posi laso pini cipacini yang ton ke lansi duiglo non ke bangi langarni bang cipat munit induction kuri pulo te nale tom han than pacini phansi pini ko nang le tom men akema pachini sone nilitum kimanga moto bangke lason iglo karbiang long ginger lake nale tumda kadu weda chini ji mate chini da tahai mine nili nale tum han asap so brief kuri bang tum bangke lahiglo mane geographical indication pula bangke GI tag laso GI tag ini tum 2015 ani kan sigelo anke GI tag long date pe na fisita me nili tum karbiang long hanso export ka kuri domestic export ka kuri do sitame abostu bangke dak ki claim ke dam mane growers atum mane ki claim dam la mane katiki atum sai kati chutuki atum bang adam amui hok pet ke long le lason ni kum theklong lasi laso pinije phan pote ke lang chari ji phan polote la isi ginger association bang tang kring donaing to business kichu claim atum tumtame exploitation ka vida je phan mate hok pet pen la anam amui ke long ye phan laso je phan sing laso amahang pathe ginang ko kolam ke lahena regulation act council ton Karbiang Long autonomous council ton regulation do lasi laso tengsi bepari claim atum traders atum man sitame ang tang pen ke bang atum banon claim bom atum sitame jola tum ile tumadin ke 6 schedule area pinako trading license proper kave pulote nile tum pini first executive meeting long tame lason si nile tum chiparai glo je arni ki ong arni ke bayani ke claim ke dam lason kagos valid documents ave lipulote nile tum laso bangke taxation department la pena kunil tum council phan tum lasolam than pachini po laso karbar valid document ka biya tum han bangke pakem long de ji phasi nile tum laso kam bang pini po apena ko alang le tomata nile tum ning thedolo je alang tum nile tum han cherap dunji posi apena ko kerap long po posi nile tum ning theikna Aru ni phai truck surihini rengkora truck arni matipung rongching room community hall along se village gora phuthak se ke kachi PMI pedo ponlo kedam tang jang mia chiklo ni phai cleaner cap surihini rengkora truck arni district customary low court pen pin khadalo seke ki pipon ji aphan karbi rong sarambay aphan alu nang palelo sonsi kedam tang aru ni phai ke thom surihini rengkora truck pen pangcheng ponsi aru ni phai truck la pen ke bangji aru ni phai sir cap surihini rengkora truck arni abangke samson singh ing TLP school birla gate dipholong si pedopo sonsi aru ni phai truck surihini rengkora truck arni bangso amai ke japon KRAA don surya hawar amai phu risorong phar japon si chunbang rajen rong hangpen melamthe parjulo Lapen bangso seke ki pipon lake district council court district judicial officer sarthe ronghi lapen additional judicial officer belcham teron atum pensi seke pipon lo solong rong asar bang inkor asir kep rong abasa piatum pen bang thong kep rahinia bang phua bang piatum seke ki pia hot charlie don lopusi rong asar rajen rong hang ahin pen pachini pon Bangungan asal dalam di sungai kali ini. Jalan dia warga lima, dia pengen bagi dua milaman nabi boleh. Lasolam kan orang lantan bo bisa jalan deh. Lana nipai lana ni lana bor lana jo. Kamu kan orang lima sini mana tentang lama ini nangka itu. Lasolam kan tok benar bo. Dan kita punya pada apa nih belum dia dah belum. Lasolam kita lo. Lasolam kita dah tiba-tiba lasolam apa mana lima pun haki jalan tu pun haki jalan tu haki pun hang bo. Nunut pan siang bo, nunut pan nanti nunut pan ada nang bo. Tapi mana nang tan nang ada aku tok nang bo.
Karbi Anglong along regional political party ang bongpen rat ka chito non amat ke ong naya party pulote APHLC party pule jong dam deta henone Bonta non hejong Assam Legislative Assembly MLA khili kang thek aru ni phai pli arni ang thek paklang ponlo Bonta Karbi Anglong along APHLC pen ki thurdun MLA inut nata haidun un ededlo APHLC song amahang pathek ponlo pupen ke claim ke dam ka chipa du group abangpu anparta APHLC along Art and Culture arpu ke dengdun abangpu hukum sing teron APHLC song along pen GOC BJP party along ka chipa ogdun ji aphansi ji sigding lopusi aru ni phai truck arni Singhason hotel along pherangkia mai along pen pangdak pon Anparta terona sangho pen pherangkia thengno ka ningje ponke APHLC song amahang ke pathek pon lake surihini rakreser cap arkoe chiklosi amahang pathek pon lo hala so hutke party kimi mate song kimi pulote raratum aning ka chethe ave mate rara phantowar kimi japon thek the pupena jok APHLC song amahang pathek pon lo pupen raratum ki kangnek choi pen danglo kangton ki putot pen si halabang so hut pen ta chenglo Hala sopor hut APHLC aphan raratum ke kroi abang avia hut setame nili rajungjung pen APHLC aphan chekroi dunlo lasimoni ratum APHLC jindabad mate APHLC achithe pading nang pu ki puatum an ke amethang amahang chitur phak ateng lopusi terona sang ho pen jongpon tangte alang lika ningje ponalam the arjupon iksada Liao hongjai pen bangke nili Ninga klong doan pen cipidiat pen senili APHLC assign nili claim pon bom lo si wang bom lo wang bom pen senili bangke 2021 aning kan bang senili ke APHLC bang ke join officially nili ke join bangke lala taning kan hili lo pen aprang bangke nili la pu esan nili si supporter hisab son senili la bang so party pan support bom lala nasi nili APHLC central committee along se Jai ka thara redeng pensi nili APHLC chepa ogdon lo nili jirpi etum nadak nili song claim rapet bida sing terang alang lita inut lo lapen kado kabe nili tum lang milia lo doan ni marlia song henat ke japon atum lapen payam lapu inut bang hini rabdet pen ke cingki thek abang pu bang phi tum pen nili cingki jethan selang tum pantawan si nili hala bang so arni hut kado kabe bang kora troxy nili ladak APHLC central committee office along jai ka thara hemlong sinili join la lapen ka do ka be bang bom si nili ke claim ke dam lapen nili ai si ad dedicate nili phan central committee pen samena kheklong sinili phan apu nili phan sar jai ka thar pen nili phan appointment nili phan nang pipon la se lanang pipon det pen aphi ka do ka be tum same chini lo ilitum alang like ka do ka be batai pli lo non pen alang lagi election kita tang MLA election batai ni damela MEC election batai si damela lapen MP election batai si damela stame lapuan aphong election stame lang itum aphong tin election stame kerem kapar kerem kelang dore alama putake piniani rada tum chini pon la alang itum sila bangso alama putake lake itum chini lo APHLC central committee along leadership ka crisis leadership hala dak ave ili tum theklong lo westward bianglong pen tak inut vet bikram hanse alang li chomdong han lo la pen abang kela dak ili tum eastward bianglong na bang ili tum theklong le dalo badu tame la dak inut arjap the babang pu ka chepdu bang pu bang ili tum theklong le dalo ili tum chini vice president rajesh tiso la pen abang ke bokajan pen Bokayan LA pen ke dam tang alang li MLA ki thudun tang abang pu Samson Theron alang itu tang te alang tum bang hini Karbi Anglong puthak labang so a political party regional political party alang tum pang tang nang pu kwan step selang tum dam lo kwan level an selang tum dam lo la ke rat tum alang tum thek long lo thang na same pinier ni lang tum phan ning chi thip la pen chiki thip athai si thang na ta alang tum phan thek long le lapen mong het jong kiram tang MLA election ke rem la puson thoda ke rem ke nahoga district long tane langdam et style tum theklong le long bang ke ilitum akam pen silitum theklong
rat atum kaprek la APHLC atum alang atum mis propaganda karbok tap kiputa pa jone rat atum afan alang litum hello khai kicing hon alang litum hello longri long packaging hon ku amen pensi rat atum afan la kado ko isi mis propaganda alang litum hiribom lo kaprek aisu alang litum pacun thek thek aisu pensi rat atum afan apu a brain wash bom lo so pena joksi rat atum afan ke thang obe social media long la obe gimi tu mapan thang mata thek tu mapan se alang litum ke pahang jo a hok pet kamatha thek tu lapen khai long ri afan komatsi a hok pet kacing thura saya mu ke klempon pu kacing pe metum sinon vote jog la bangsa vote ke la ke litum result ban joni silitum chinile la ke ni leader le ni gite theli lo la non 74% abat Dr. Tuliram rong hang afan kapahai ara tum sila ke mang damalam lagi linang tu afan ang PG mo nile pan appointment letter ni lido lesinang tu mo halo dakan menang tu paklang pon no si alang litum nang pek kokpen dakan nilitum ke kahaya party ke lider lang ke ramtang nili episode long gedum bom hoke nilitum ajar akam samin nilitum ceklem pon long jara teng lang artu si laku abang putin na pan same laku sonai chot lang alam abang ke abang putin same non dak ke dotang an atau mapan kaprek artu le pek pon same sangat taklem ke lang same nili hokpet nili episode si long nili ke cara tu nabang ke nili lapu art and culture rakin kan nili kai ke same lang tong cerap tu lala lapen EPHLC atu mapan nili hak ke cheng pen opinion same lun pen ajo rat tu maning ke thedi pan election abatai tin nili lun sonsei pon si alang atum rat der atum aning parong nang tu ajoy ni pen nili nang litum YouTube long ada nang litum heglong di nili kaprek lun se potu mapan SE gathar tu mapan Samson ingti tu mapan chingbai tu mapan lapen ke even binong ti mo tu mapan kaprek alun se po lun se pi tu mapan antame nili pangrum pisi ladak EPHLC tu mapan ke hai apan lun same nili bonda pon lo semar pon lo lai hu alun ka semar pon antame nili lang tu mapan sekai si posa nili an epin pen si nili methang apoket pen sinilia lun kado ko ben same nili semar ki pon lo la nili hen pen se jatra lo nili pen si ke cheng lo la ke ang ton si wang lapu EPHLC Ladakh Central Committee long ke doji dode Rajesh Kiso doji lapen ake hai sar jai gathar doji lapen indut bang ini tum tialang tum bang proxy ladake ini chongga lapen kaddo kabe CC level long ke do tum PS level long ke do tum kaddo kabe tum nili phan punang ke call analyst nili thik lap lo so analyst ami nili lagle nang paklang gaji lalo sami nili bang biak ko ke lakana paklang te lo lang tum phan thik bang do kogi kaddo kabe teman tame non ke bang dinang li pang chengon nili teman tame non lalang sar Dr. Tuliram rong hang mate doan lai tum bang tho MLA tum lang tum optiking do definitely alang tum arputi ni dera kilo polotang te lang kili sonti episode along ke do a leader satum of lapen abo first tum bang ke wang ye pan sting track dak lo lapen ke wang ye pan tenu tum tame lam the ni pan lam chak nang ti bang tang te pini ada babirta bangke kang tonik lo kado kabeta me do me thak me kurwang tru